Ассаламу алейкум, достар, қалайсыздар? Мен алдарыңызда 2013 жылы Polo, Volkswagen Polo. Бізде қонақта, қараңыздар, 5-ті таза эко-кожадан салды, міне, ағамыз. Көрдіңіздер ме? Эко-кожа, и мында шетінде ставкасы бар, специальный гелевый ставка, чтобы мына отырғанда шыққан кезде мына орындықтың қажапсамау үшін. И сонымен мынау летний вариант, мынандай сеточный материалдан тоқылған, ортасы арқа жабысып қалмау үшін таластық. И мынаның кондері бар, орындықтарға да жарайды. Мынадан жел өткізіп, сондай кейбір орындықтар жел салады, соған байланысты істелінген. Міне қараңыздар, фото деген фирманікі, полный екі қожы, арчақтарын бар. Орнататын болсаңыздар, и мына полоға тура осылай шығады, мен көрдіңіздер ме? Бізде полосы бар адамдар заказ беріп отырады, міне қалай тұрады деп, осылай отырады. Сұраңыздар, звондаңыздар, автобус.